'I te 8 mahana o te poreko o tū poki era Maria, he ma'u he haka tāpa'o i te tāpa'o iŋa Hurio, he hore i te kiri o te kinoŋa. He nape i te 'īŋoa o tū poki era ko Ietū, he 'īŋoa kī e te merahi ki a Maria mo nape 'i te hora kai tupu 'ā te poki. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לחסד, לרחמים, לתקומה ולישועה. ויקרא שמו בישראל ישוע, כאשר ציווה אותך מלאך האלוהים. Mo haka tano i te me'e kī 'i ruŋa i te haka tere iŋa a Mōtē, o ruŋa i te haka ma'itaki iŋa o te vi'e poreko poki, 'e mo ma'u i te poki ki mu'a o te 'Atua, he oho a José ararua ko Maria ki Jerusalema. I ma'u ai i te poki 'o te ai e hā'aki rō 'ana 'i ruŋa i te haka tere iŋa o te 'Atua, haka pāpa'i ki a Mōtē pē nei ē: Ta'ato'a poki 'atariki tane e ha'ata'a mo te 'Atua. 'O ira ararua i oho ai mo va'ai i te tūtia kī e te 'Atua: E rua manu pa he paroma 'o e rua paroma taŋa. 'I rā noho iŋa e ai rō 'ana e tahi taŋata te 'īŋoa ko Timione, taŋata tano ki te mata o te 'Atua, he tiaki nō te aŋa ki te mahana mo uŋa e te 'Atua i te Kirito. E tahi mahana, he haka oho e te Vārua Maitai i a Timione ki te kona ha'amori 'Atua. E 'itu nu'u matu'a era ko ma'u 'ā i a Ietu ki ira. I take'a era e Timione, he ha'ahana-hana ki te 'Atua pē nei ē: E te 'Atua ō'oku o te raŋi ē, te me'e hōrea mai era e koe, ko tano tahi 'ā. Hora nei, ko tano 'ā tu'u tāvini nei mo mate. Ko takera 'ana pa'i e au te kope 'i a ia te mātou ora. Uŋa mai e koe mo take'a e te hau ta'ato'a. He mōrī haka mā'eha o te taŋata o te ao, 'e hai ia ka nui-nui ena te 'Ītaraera. Tū nu'u matu'a era he mā'eri tū vānaŋa era, he ha'amaitai ia e Timione, koia ko kī: Hai poki ena me'e rahi nu'u o 'Ītaraera ka haka utu'a ena, 'e me'e rahi ka rava'a ena te ora 'āpī 'ina he hope'a ra'a. E rahi rō te nu'u e ko haŋa ki a ia. Te me'e nei e Maria e ka ai ena mō'ou, pa he mamae ena 'ā i te hoe. 'I rā kona tako'a te vi'e perofeta te 'īŋoa ko Ana. Te aŋa, ka pō ka 'ōtea, he noho 'i ira, he pure 'e he tapu i te kai. 'I rā hora mau 'ā, he piri a kuā Maria, he ha'amata ia he māuru-uru ki te 'Atua 'e he vānaŋa o ruŋa i rā poki. I oti era te rāua me'e era mo aŋa 'i Herutarema, he hoki a kuā ko Ose ki Natareta. He nui-nui he oho ia a Ietu, koia ko pūai 'e ko mārama-rama, 'e 'i ruŋa i a ia te riva rahi o te 'Atua. Paurō te matahiti e oho era a ko Ose ararua ko Maria ki Herutarema ki te pakate. I tano era te 12 matahiti o Ietu, he ma'u tako'a e kuā ko Ose 'i muri i a rāua. I oti era te ŋoŋoro, he hoki he oho a kuā ko Ose ki te rāua hare. Mata ta'e 'ite a Ietu ko noho 'ā 'i Herutarema. E mana'u era 'ai e oho era 'i muri i te tētahi nu'u. 'I te ahi-ahi o te mahana ra'e o te rāua oho, he u'i kai take'a i a Ietu, 'o ira i hoki kimi ai a Herutarema. מה יתרון דור אנשי נינווה על פני הדור הזה? 'I te toru mahana i rava'a iho ai 'i te kona ha'amori 'Atua, 'i muri i te ma'ori o te haka tere hūrio, e haka roŋo 'ana, koia ko 'ui. He māere tahi te nu'u ŋaro'a i te mārama-rama 'e i te huru o tā'ana vānaŋa. I take'a era e tō'ona nu'u matu'a he māere, 'e he kī e te matu'a vahine: E haŋu, ¿he aha koe i aŋa mai ai i te me'e tu'u pē nā? Ko poto 'ā te māua haŋu i te kimi iŋa atu i a koe. ¿He aha rā kōrua e kimi mai ena? Mā'aku e aŋa i te aŋa o tō'oku matu'a. Kai aŋi-aŋi e tū nu'u matu'a era i te hā'aura'a o rā vānaŋa. He hoki a Ietu ki Natareta 'i muri i tō'ona matu'a, 'e he ha'atura ki te rāua me'e kī. Te me'e ta'ato'a nei e ma'u tahi rō 'ā e tō'ona matu'a vahine 'i roto i a ia. He nui-nui he oho a Ietu, 'e he pūai he oho tō'ona mārama-rama. E haŋa rahi rō 'ā e te 'Atua 'e e te taŋata ta'ato'a.